hete chiti sopai kya abo angkai ano job ni sargo phone khayo de atte di ro ngano dara angkai Bangladesh ni letter sopai kya ni khana nung kya sungona de ne angkai ang sini sampor PSO call khaya sampor PSO call khai sung ka te Bangladesh ni kuno letter da phai angkai borok sau i letter phai thik no angkai o je Bangladesh je rom tongjani group do te Rajib borok tabu yogna nengkha yognan phan borok beng tu yognai abo angkai college ni tu yok sinai borok amti hinsau angkai college PSO ani friend kasam tongo Chittaranjan niang tabu PS ni inspector ang bono call khai sungai bosau mundo ni naro nanti Bangladesh ni issue tu kun letter dap sopai kai ang bono sungka ge bosau in sok bajak tongo hinsau angkai nung naigar diki cha hine ang bono saka angkai bon naikha naya koi ano letter ano WhatsApp send khakia ano send khama lologeno ang bubagra no send kherika angkai bubagra apro social media ro rika abono nukhana no angkai ang abono ek number ani friend no bang bono bo hambai ma janugo tama hindi bini yak tu je letter manui sungje sini Tipra hastini joto borong no phunung mangka je Bangladesh ni hoite bongno ngunan bagai sini India bai BSF baite BGB Bangladesh ni borok tabu kok salainai moni je protocol tomani borok amo protocol no follow khai tam samung khai nang borok abo khalainai bising tui mo ek dui din bisingo no borok yogi phain hini amo hai khakai engkai amoni kasaro sini kabangma sini hastini nini leaders borok phainai phikya sini first of all sini je সময় chung sini edisi chong mane ni sekang sini tabuk sini 9 halhala asram mane MDC sini sar onando bo phainai phikya botlang goya koi DM office kok saya koi bongno mokha abagai sini MDC borom ganang bono bang hambai maribo te phainai phikya sini borom ganang sini bishe kidu sar bo phainai phikya bo bin torop thike je chaitum chaituka khaikya tum mane chung jotno especially boba garana hambai maribo bini chaitum moino tini su jotui chung usuk success mangka ni kha khaimani engke aboni yaklo chung jesmai boba gra bai thangai malai pro boba gra moko bo saka sini bishe kidu sar bai mane ano bai thang norok Bangladesh thangnai dihne engke Bangladesh thana to chung hain thangmaya sina passport bukrei engke chung passport khelaga service kidu bo khaya mo khaya engke sin passport mo ek din bisingo no mang thangano engke chung abono mane sanamu chung je sini boba gra ni naharmung te bini je kok rimani abo kun din phan magana thaya bo je kok rimani o kok no bo khai phunugo bon political game rok nahin wansung na abo haito nadi joto jagao sung political issue ti abno game thungai ngia tamba hindi sini khoroksa tiprasa Bangladesh thang kasai tongkha sung abo kuno nini kasa kosong kupur a political issue mundi rogo tu ya tonghan chao sini borongno sung bahagi phirogo tu manai abo jesa party phan tu thun jesa organization phan tu thun abo sung ro tiyo party no tu kok sarani abo sayak layo jodi party no tu jodi ba abdi he game thungnan jodi nai ke abo hairok saya tamba hindi joto jagao party tu game thunani abo mane musang ya haing jago tan torop theki mane borok ajaga yogi tongka ngai sini India ni hoite sung protocol follow khaite tini su joti sok paikya ngai mo miani je letter ni kokhang mon sanam sungo sung grupo do ani boy boklayo ngai te khoroksa Rajib ngai bin bihik mampi sung boy thangbai boga thangbi malai kok salakya boga gra pro issue rekya je tawana di daktino ang je mansak antrop theke ang khainai hini bo khap khaikya o dinono bo sini India ni high command ni kok sawai mane bo ayengo Bangladesh ni high command kok sawana bogai bo kok salakya yaboni sarigono boba garano kolkai saka ang India ni high command bai kok sawaka ning sairi di grupo do te Rajib ni bihno tawana di hini bro datino ngon ne ngai chung nujaka kono bo amsukai success khai phunuka o father haste je sini Bangladesh ko sai tonai sin takok Rajib bai te grupo do tunani bagai andar sai mang khana boba gara goma bagai balakan boba gara no ba hambai mari use bin chai to mumbai si tini obosok pano khoborok man khajo dini buba grana titam kogrok kesana rumusu bono titam kok ko janai bo je khalai mani abo balakan bono hambai mari uta